biaus unu piciocu peri si connosciaus, depiaus girare sa faccia a una parti de no ddu saludare, cumprendi, ca fut una piciochedda non fut seria tandu, candu issu m'at dichiarau at circau sa scusa ca depiant andare a biri unu unu connoscente chi connosciat siat Fortunato siat babbu, est in s'uspidali si fait, si ndi 'enit tiu Cubeddu narat a babbu, si ndi 'enit tiu Cubeddu ca andaus de custu parenti de custu amigu si fait c'est in s'uspidali, ci 'olet ndi 'essit a domu, si fait corcat in domu e poi andaus de domu a Lanusè. E aici ant fatu. Strada facendo e dd'at nau sa at fatu sa dichiarazione po mei no. E ddu narant a su babbu, no est ca ddu narant a issa, deu non mi so rendia contu ca issu fut o innamorau, ca nci teniat nudda, non mi so non mi so acatada de nudda. Su fatu fut ca depiat andare sa mama de su sposu a ddi chiedere sa manu e quindi su sposu si presentat dopo, maraolla no no est ca podiat, non si podiat filari tantu comente faiant imoi, no est ca si connosciant in camminu no, poita no non fut non fut contemplau. E poi ti di buchei buchei, ca no no se n'andare cun una curcuriga boida. Cosa non man posta non mancat de fari candu dd'apu nau deu so 'ennia veramenti 'osi cosi ca m'at mandau fradi miu ca ddi praxit Elisa e 'oliat Elisa po sposa, ci ndi teniat praxeri, ecco custa domanda. Ca non ddu depit sciri nisciunu ca deu so 'ennia a ddi domandare sa filla, non nc'at perigulu po custu. Babbu non boliat ca nat ca fut mannu, ca fut mannu meda po mimmi cussu e non boliat E apu nau, deu mi praxit cussu e basta, nc'est pagu 'e fai. E cioè gràtzias a Deus seus andaus propriu perfettamente bene impari. Andat sa mama a domandare e dd'at nau mama, torret fra oto dis e fra cuindixi dis dd'at nau babbu, eh tropu Barbara, dda nant Barbara a mama, dd'est bastadu oto de ddu pensare, e va bene, oto dis, a is oto dis est torrada e nd'at leau su chei. E si fait, deu non ti potzo narri E a chini tocat a ddu narri? Nin ca nono nin chi, tocat a ddu narri a issa. E tandu dd'ia postu fatu, issa innanti deu currendu fatu fatu. Certu, non tenia su coraggiu mancu 'e mi castiare in facci, bergunginu. Ite fut orribili, ma non fustis Tui mi depias fari su sorrisu. Si, tandu faiant, cruncuiant sa coja, sa primu bessida fut a cresia, candu cruncuiant sa coja 'e cussu tempus fut andare a cresia, sempri 'eo so andà. Tandu sa sogra, candu sciat ca ndi liat su 'otu seguru, ddi portat s'aneddu a sa picioca, s'aneddu in mesu e ddu teniant po donai sa pardina, poi dd'at pigau s'atera parti, e portant s'aneddu si teniat s'omini de sa pardina, ca sa pardina candu ddu 'atiant a su pipiu omini ddi 'onant s'aneddu, ca cussu ca cussu aneddu 'onat sa sposa, e fut un'usanza chi teniant.